Daripada sendirian gak jelas, mending ikut komunitas. Ayo, join Badas Voice Over, berkarya dengan suara. Daripada sendirian gak jelas, mending ikut komunitas. Ayo, join Badas Voice Over, berkarya dengan suara. Daripada sendirian gak jelas, mending ikut komunitas. Ayo, join Badas Voice Over, berkarya dengan suara. Jika Anda membutuhkan jasa pengisi suara, silahkan hubungi saya melalui Badas Voice Over.